Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai, kapaîkeu zie 3 tingkum kum 2025, naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka ndu railangbe tew ze namai keu kapaîkeu tarik 6 mai dezaine Emmaus Rally Haflong gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai aize rally bam rabe ze peting ketiebe gene NC Hills ze tewpang ra hangge kie ze bam de lei. Kane leuse du chuna rei kechangbe aize NC Hills ze tewpang mak ze bambe ziegene kakelobe lungki ge IPFme ne kie ze bambe ze penui hangge solution ze teiwang rabe hangge kie ze aize Emmaus Rally ze bam ra hangge penui ne peting naimikpui ze announce tew gai de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi lau gu de lei. Pelam zane tettibe tingkum kum 2010 kum kezingkeu tarik 30 mai ge Dima Hasao District pe zi ze helei gai ndi de lei. Zai chipau suage NC Hills ne pe zi ze tat che bam da kane leuse du Dima Hasao District pe zi ntak helei gai dadege community kat runne ownership ze pei gai ndi de lei. Chibe ziegene IPFme ne kie ze bambe ze anui indigenousme hangge du Autonomous Council benai a Autonomous District chamchei ze aibe NC Hills District gene zai aize Dima Hasao District gene tewpang gai ra hangge kie ze bambe ze tingkum kum 15 chang di de lei. Kane leuse du chuna rei kechangbe solution ze teiwang mak zai aibe lam ge ze mi du ning tinggeu sua gai mak ze bambe ziegene kakelobe lungki ge aize NC Hills ze tewpang gai lu ze anui indigenousme hangge du chamchei ze council benai a chamchei ze district pei gai rabe hanggene aize kie ze bambe hangge rally ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Emmaus Rally ge ze Dimasa bezetme ze sau lu ze anui Hezieme, Kukime zai ngkau kumi bezat kecham kechambe indigenousme leine ne wang gai ra hangge kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize kû gaibe ze IPF gu General Secretary peu ne information ze peichang gai de lei. Zai aize Emmaus Rally organize tew gaibe ze IPF benai a NCHISF benai a NCHIWFme bau ne organize ze tew gaibe kau lei ze kacheu de lei. Zai aize namai keu kapaîkeu tarik 6 mai dezaine bam gu lei ze kesa lei. Anil Ambani lam ge lupat gai de lei ze kacheu de lei, lookout circular. Zai aize loan fraud lam gene chunage EDme Anil Ambani du ze action ze lu tat che lamui lei ze cheu ze EDme ne sa ze 17,000 crore gu loan lube lam ge ze pechu chunage kemat rabe hangge namai keu kapaîkeu tarik 5 mai dezaine neu zai pechu mâ kemat ra hangge kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak chi chunane Anil Ambani du EDme ne aize neu zai pe peirei action lube kakge pa hela countryme tat rabe gu permission du ngga gu lei ze kacheu de lei. Indore ge napoine na kakesangbe kau zai leisiki sena class 7 ge tatbe kau pereune pechu suicide tew lu ze pa keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pa ze online game kantabe kau lei ze cheu ze chize Free Fire kantabe ge ze pa ne 2800 kai lu ze kantabe ge pa ze kahekumbe zai pa hang loss di de lei ze kacheu de lei. Zai pa chige 2800 tuan dibe ziegene pe kibaume pechu ngiam ra ge hing zai pa pe kibaume du hingbe ziegene pereune pechu suicide ze tewchat de lei ze sa lei. Indiaram kedeime menai a Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuk ze bambe ting ge Pakistan kedeime hangge Indiaram kedeime rasam ze information peichang gai ze bambe pui ze nnumsia ze tuibe pui Jyoti Malhotra kacheube pui du ze chuna pa kebangki ge bang ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze pa kebangki gene helapat lube chang dezaine pechu lungbe tingmik birthday ze teleu gu lei ze cheu ze chipau suage tettibe tingkum kum 2024 kum ge Haryana Gurugram gene pe gu birthday ze kateleu de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du naikum ge pa kebangki ge bam dibe ziegene pe gu birthday ze tew lak ta da zai pa helapat dezaine birthday ze tew gu lei ze sa lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge chunage SSC gu protest tewbe lam ge ze teacherme benai a studentme du ze Delhi policeme ne lakpei te lei ze cheu ze chi ze teacherme benai a studentme ramme ze DOPT tatbe ge ze policeme ne penui du ze tewkansau de lei ze kacheu de lei. Zai aize SSC, Staff Selection Commission gu bau ne chuna rei kechangbe du lo 13 exam ze cancel tew ndibe ziegene Indiaram kedei gu capital Delhi Jantar Mantar ge ze SST gu leisi kaketeime zai teacherme ramme ze protest tew ra hangge wangkanduibe luage teacherme benai a studentme peireige Delhi policeme ne tewnsau lu ze hetui ne lak de lei ze sa lei. Online game gene chunage ziemmena kekieme pecheupat ze mi dibe kau gum ze misongga ze ziemmename ramme bam zai chirumak ze online game ge ze task ramme ze du misongga ze bambe ziegene Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne ban tew rabe hanggene state governmentme du notice ze pei gai de lei ze sa lei. North East Manipur State Churachandpur District ge ze chuna ting ge tingsia zai tingrui ndu ze bambe ge hemei meiber gene misongga ze ziemmena kekieme hereu ze bamme hangge Indian Air Forceme ne Manipur State Churachandpur District ge ze mâ petâu dibe ramme zai hebi ramme 5.3 ton chige tuakeu gai zai penui hangge peipat gai de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge naikum tingkum kum 2025 zimai ge Indiaram kedei ge PMAY ge mi gu account lat kai lume leine hangge lupa ngkaibe kechak rangkâng ze langtat kai ndi de lei. Zai chize North East Manipur State ge ze 18 crore sone du kie ze helu tâtewme gu account ge ze kechak rangkâng ze transfer tew gai de lei ze cheu ze Manipur State sang Manipur State ge 18 crore 9 lakhs 80,000 riagumbe helu tâtewme gu account ge ze kechak rangkâng ze transfer tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze anui haimena chira chauchau gume chuna rei kechangbe Pradhan Mantri Samman Nidhi Yojana, PM Kisan gu bank ge ze mi gu account lat kai ze lamei me leine ne ningnui gu account ge kechak rangkâng wangbe benai wang makbe check tew dau dui de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane nzimai tingchuan chat 11 hi ge haimena gu account ge ze kechak rangkâng ze transfer ze tew kam gai ndibe kau de lei ze cheu ze ningnui gu account ge kechak rangkâng gut tu gut mak tu ze ningnui aibe PM Kisan Samman Nidhi Yojana ge mi gu account bamme leine ne eKYC tew rabe hangge aibe ziebe mangka gene haimena ze chitau gai de lei. Zai ningnui ne KYC tew mak lei ti zai nane ningnui gu account ge ze wang kakedaibe ki ze wang kakedaibe ge governmentme lam gene peipat gaibe kechak rangkâng ze gu mak dau di lei. Chibe ziegene metai ge ze meram keloa ge pesuitewme ze neu gai lu ze aize eKYC tew lube i lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. NIAme ne North East Manipur State Jiribam District ge tettibe tingkum kum 2024 kum ge mpuimime mina hangchum zai henapoine mina hangkat ze murder tew ze tewchat ndibe lam ge ze mina hangkatme ze nim de lei ze kacheu de lei. Zai NIAme ne chize mina hangkatme ze nimbe ze chige mpuime mina hangchum zai henapoine hangkat ze tewchatbe ge aibe peu mina pakenabe peu ze nim de lei ze cheu ze pe zi zene Lalrosang Hamar lei ze sa lei.